Rov qab los hlub kuv mog. Tus neeg kuv hlub thiab tus kuv nco. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv Yeej Yaj yuav muab ib zaj dab neeg tham rov tuaj pub rau peb sawv daws tau nug ua kev lom zem thiab laug caij laug nyoog nyob rau yav tom qab. Zaj dab neeg no hais txog mus rau ob muag nug yuav sib teem tseg hais tias hnub qab nram rov nram ntsis, txawm hais tias leej muam mus ua neej txom nyem thiab pluag. Ho leej yawm dab, leej dab laug yeej ua neej txom nyem thiab pluag hais tias koj yug tau muaj tub kuv yug tau muaj ntxhais tseem yuav tseg rau koj tseg rau kuv. Txoj kev nkauj muam nraug nug yawm yij yawm dab thiab poj cuag yawm cuag thiaj li sib ze ib txheej tag rau ib txheej ib tis tag rau ib tis no na. Yog li no sawv daws soj qab nug tau kuv kuv tham ntxiv mus seb zoo li cas nawb. Thaum ub muaj ib niam txiv yug tau ob tug, ib tug tub ib tug ntxhais ua ob nkauj muam nraug nug. Nws kuj tau, tus niam thiab tus txiv twb tau tag sim neej lawm tshuav tau ob muam nug ntawd xwb. Yog li no ob tug nkauj muam nraug nug ntawd kuj ua ua neej mus txog li thaum puv 18 xyoo mus txog 20 xyoo ntawd, ces tus muam kuj tau mus yuav txiv lawm. Yog li no tus muam thiab tus dab laug ntawd kuj tau zeem tseg hais tias, tus muam thaum tus muam yuav mus yuav txiv ces tus muam kuj hais tias, Ab, dab laug, txom nyem tag npaum no tshuav ib ob leeg muag nug nyob rau lub ntiaj teb no xwb, txom nyem npaum no ces niam txiv tuag tseg ib ua tub ntsoj tub ntsuag thaum me me los txog txij hnub no kuv los tsis muaj tus neej tus tsav nyob qhov twg, koj los kuj tsis muaj tus neej tus tsav nyob qhov twg. Yog li no kuv thov rau koj, txawm hais tias zoo thiab phem los hnub qab rov nram ntsis kuv mus kuv yug muaj ntxhais los kuv tseg rau koj, koj yug muaj tub los koj tseg rau kuv. Yog li no ob leeg kuj tau tham li no, yog li tus muam thiaj li mus yuav txiv lawm. Raws li tus muam mus yuav txiv ces nws kuj mus ua tau xya xyoo poj niam thiaj li tau xib nyuag na, thiaj li muaj tau nyuag, tiam sis txoj hmoo tsis muaj nws thiaj li yug tau ib lub zais xwb. Yug tau los ces kuj tsis yog ib tug tib neeg, yog ib lub zais xwb no na. Yog li no tus muam ntawd thiaj li, tiam sis lub zais ntawd nws yug tau los ces nws kuj tsis pom qab li cas, ces tus yawm yij thiab tus muam ntawd thiaj li muab lam, tiam sis lub zais ntawd nws kuj muaj ncauj kuj los noj mis thiab no na. Ces tus muam ntawd thiaj li muab lub zais ntawd yug yug los tau li ib txhais hli ntawd ces nws kuj li paub cav pem tsuj tsawv zoo nkaus li nws nyuam nkaus li thiab no na. Ces tus txiv dab ces nws kuj yug tau ib tug tub, ces tus tub ntawd ces muab hu ua Xib Lauj no na. Xib Lauj los no ces Xib Lauj ntawd thiaj li yog ib tug tub dawb paug kuj li zoo nraug heev. Yog li no tus tub ntawd loj mus txog li 10 xyoo los txog 11 xyoo ntawd, thaum ntawd mas kuj muaj nom tswv lawm thiab no na. Ces tus tub ntawd ces thiaj li tau mus kawm ntawv nyob rau nram nroog lawm. Yog li tus ntxhais no thiaj li, lub zais no thiaj li, tus niam txiv yug tau tib lub zais ntawd xwb, ces tus muam thiaj li muab lub zais ntawd tu lawm xwb. Ces yog li Lauj Xwb thiaj li mus kawm kawm ntawv los txog li 18 xyoo, puv los txog li 18 xyoo, mus txog 19 xyoo ntawd lawm. Ces lub zais ntawd ces nyuam qhuav tau li 15 xyoo mus txog 16 xyoo xwb. Lub zais ntawd ces yeej yau nws npaum ntawd no na. Ces lub zais ntawd yeej loj zuj zus loj zuj zus tuaj no na. Thaum ntawd ces lub zais ntawd yeej loj zuj zus tuaj thiab nws paub noj mov thiab nws paub tham lus huv tib si raws zoo li peb Hmoob nyob saum no li xwb. Yog li no tus Looj Xwb no thiaj li mus kawm kawm ntawv tau ces tus muam ntawd thiaj li rov qab hais rau tus dab laug hais tias, Ab dab laug, tsis muaj txoj hmoo, thaum ub wb twb tau sib tso lus tseg li ntawd lawm. Yog li no kuv tsis muaj txoj hmoo, yug tau tib lub zais zoo li no xwb es koj ua txiv dab seb koj hais li cas. Zaum no kuv los tsis muaj nyuag ntxiv, koj los kuj tsis muaj nyuag ntxiv lawm thiab. Koj kuv muaj ib tug, kuv kuj muaj ib lub zoo li no xwb, ces kuv kuj ua muam ces kuv kuj tsis pom qab hais li cas. Seb koj ho txiv dab koj hais li cas thaum ntawd ib tso lus li ntawd lawm. Yog li no tus txiv dab thiaj li hais tias, Ab, muam, sam no kuv kuj tsis paub hais yuav li cas li thiab. Yog li ntawd no koj hais li los sis kuv ua txiv dab kuv ua nug kuv kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Li ces tso sim tam sim no twb txog caij txog nyoog lawm, yog li cas kuv li mam mus hu kuv tus tub los saib nws puas yuav, txawm hais tias yog ib lub zais los nws paub tham pem li ko saib kuv tus tub hais li cas. Kuv yeej tsis muaj txoj kev tu siab dab tsi, hais tias tus tub kuj tsis kam yuav los no ces koj muam koj txhob tu siab. Yog tus tub kam yuav no los ib yeem ua poj cuag yawm cuag ntxiv mus. Yog li no tus lauj xib ntawd thiaj li, tus lauj xib ntawd txiv thiaj li tau ib hlis los ob hlis li tom qab, lauj xib txiv thiaj li ncaj qha mus txog nram ncauj Looj Xib ces Looj Xib thiaj li, txiv thiaj li tias, Me tub, koj puv tau 18 xyoo lawm, koj niam ib los tsis muaj leej twg thiab, koj kuj kawm ntawv tiam sis koj kam los no ces koj kuj rov qab los yuav poj yuav sev rau ib nyob hauv tsev paab ib ua hauj lwm tso koj mam li rov tuaj kawm. Yog li no tus tub no thiaj li tsis tau kawm tiav thiab tus tub kuj tias, Ab, yog mej ua niam ua txiv mej hais li los sis kuv ib ob hnub ntawd xyeej me ntsis kuv mam li rov los, yuav tus twg los kuv mam li, mej ua niam ua txiv qhaib tau tus twg los kuv mam mus yuav tus ntawd. Ib txwm yav ntuj qub qab puag thaum ub lawm kuj qhaib tib neeg li ntawd xwb, tsis hais tias yuav mus coj li. Yog tias mus coj los qee qee tus thiaj li mus coj xwb. Nws kuj tsis tham tias lub zais ntawd thiab no ces thiaj tias qhaib tau ib tug muam ntawd ib tug ntxhais rau nws lawm xwb. Yog li no nws thiaj li tsis paub ces nws thiaj li los txog tau li muaj ib lub hlis los ob lub hlis ntxiv tom qab, ces tus Looj Xwb thiaj li los txog. Ces Looj Xwb thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, hnub no kuv los lawm, kuv muaj 18 xyoo ntau, yuav poob nroog li rov mus txog 19 xyoo ntawd lawm. Yog li no koj, mej ua niam ua txiv mej kom kuv yuav tus nyab twg lossis kuv kuj mus saib zoo li cas. Tus niam thiab tus txiv ntawd kuj tsis qhia thiab, nws kuj hais tias, Ab, me tub, ib kom koj los no ces ib kom koj los yuav koj tus phauj tus ntxhais xwb. Vim hais tias thaum ub wb kuj tau tso lus tseg hais tias yog li no hnub qab rov nram ntsis ib tsis muaj neej tsis muaj tsav nam txiv tuag tseg ib ob nkauj muam nrog nus txom txom nyem nyob rau rooj teb no ces ib kuj hais tias koj yug tau tub los koj tseg rau kuv, kuv yug tau ntxhais los kuv tseg rau koj no me tub. Yog li ib sib tso tseg li ntawd lawm ces hnub no kuv yuav coj koj mus saib phauj tus ntxhais na, mus txog saib koj puas nyiam, saib puas raws li koj lub siab xav, koj puas yuav nws coj los ua ib nyab. Yog li no tus tub kuj xav tias ntshe ib tug ntxhais zoo xwb. Ces tus tub kuj hais tias yog li kuv kuj tsis tau pom li thiab. Yog li koj niam, mej niam ua txiv mej hais li lossis peb kuj mus saib zoo li cas rau yuav lossis kuv mam yuav rau los nyob hauv vaj hauv tsev pab mej ua hauj lwm, kuv mam li mus kawm ntawv. Vim rau qhov hais tias mej kuj, mej ob leeg xwb ces kuj hauj lwm ntau ntau thiab. Yog li no tus tub thiab Looj Xwb thiab Looj Xwb txiv ntawd thiaj li mus txog tom tus muam ntawd lauj no ces thiaj li mus tham lus, thiaj li mus tham lus ces ab, Looj Xwb tias cas tsis pom tus muam ntawd li. Lossis nws xav tias ntshe yog mus muab zaub nyuj zaub npua hais los mus teb tsis tau los xwb. Yog li no tus tub ntawd thiaj li, tus niam phauj thiab tus txiv ntawd thiaj li tham, ces tus tub ntawd tseem hu phauj no na, ces tus muam thiab tus txiv dab ntawd thiaj li, thiab tus yawm yij ntawd cov tais dab thiab txiv dab ntawd kuj li tham nyob saum rooj tham. Ces tias tus ntxhais, nug txog thaum tus ntxhais thiaj li hais tias, ab, me tub, ib tsis hais qhia rau koj, koj phauj thiab koj yawm yij nkawd ces kuj yug tau lub zais ntawd xwb, tsis yog ib tug tib neeg. Hais koj tub seb koj xav li cas. Yog li no thaum ntawd tus tub thiaj lub siab thiaj li poob thav rau nruab av, xav zoj hais tias ua cas ib lub zais xwb, sim neej no tsis tau pom dua ib lub zais yuav mus paub tham pem li ntawd. Yog li no tus tub thiaj tsis kam txais lus, tus tub kuj hais tias, Ab, thov txim rau phauj thiab yawg laus, kuv tsis tau xav yuav poj niam. Yog li no yog ib tug tib neeg ces kuv yuav kuj tau, tab sis ib lub zais xwb ces kuv yog ib tug tib neeg ces ntshe kuv yuav tsis yuav. Raws li meb txhob tu siab rau kuv, thaum meb txawm cog lus los txoj hmoo tsis muaj, meb yug tau lub zais xwb. Kuv yog ib leej tib neeg, kuv yuav cas mus nrog lub zais kom ua neej mus tas ib sim neej. Yog li no kuv thov txim rau meb thiab, ntshe kuv yuav yuav tsis tau lub zais ko. Yog li no thaum ntawd tus phauj thiab tus yawg laus ntawd kuj thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis yuav los kuj tsis ua cas, wb kuj tsis yuam rawv rau koj yuav, tiam sis thaum ntawd koj niam thiab koj txiv peb kuj tau cog lus tseg, koj niam thiab koj txiv wb kuj tau cog lus tseg ua ke li ntawd, thiaj li hu meb tuaj sib cuag saib kuv raug koj raug kuv, yog tsis raug los peb ua niam ua txiv peb kuj tsis pom qab yuam, vim rau qhov tias txoj hmoo tsis muaj, yus tsis tau yog ib leej ntxhais yog ib lub zais zoo li no xwb ces ntshe txawm yog leej twg los ntshe twb tsis yuav, ib ua phauj ib yeej tsis tu siab rau koj. Tiam sis yog kuv tham lus li ntawd lawm ces yuav tsum tham rau muab qhov pib, yuav tsum muab qhov xaus, thiaj hu koj los li no xwb. Yog li no lub zais thiaj li tau teb hais tias, Looj Xwb, koj hais tias kuv yog ib lub zais koj tsis kam hlub kuv los tsis ua li cas, muaj ib hnub qab rov nram ntsis koj yeej yuav xav txog li xwb. Nws kuj teb li ntawd lauj. Yog li no lub zais ntawd mas ib txwm yeej los nws niam thiab nws txiv mas yeej paub zoo hais tias nws paub tham pem no, tiam sis Looj Xwb thiab Looj Xwb txiv cov niam tub nkawd laus no ces nyob deb ces kuj tsis paub. Yog li no tus tub Looj Xwb ntawd thiaj li xav xav mus xav los muaj ib tav su, Looj Xwb thiaj li xav tias, Ab, sim neej no tsis tau pom rau ib lub zais zoo li ntawd thiaj paub tham pem li. Yog li no yuav los sis kuj yuav. Yog li no tau ib tav su Looj Xwb thiaj li rov qab mus tso lus rau tus phauj thiab yawg laus ntawd hais tias, Tsis ua li cas, txawm tham peb tham ntawd li ntawd lawm los thov txim rau meb phauj thiab yawg laus, kuv txawm hais tias yog ib lub zais los ntshe kuv lam yuav kuj tau xwb. Yog li no phauj thiab yawg laus ntawd thiaj li muab lub zais ntawd rau tus Looj Xwb thiab Looj Xwb niam txiv ntawd kuj coj los tsev lawm. Yog li no kuj coj los ces thaum Looj Xwb los nram tsev kawm ntawd los mas Looj Xwb hais tias Looj Xwb los yuav poj niam rau hauv vaj hauv tsev Looj Xwb mam li tuaj no. Yog li mas Looj Xwb kuj so tau ib txwm li thaum nim no peb Hmoob no hais tias lub caij nyim hes no na, coj tsis hais nyim hes na, peb hais su ntuj kub ntawm na. Ces nws kuj los ntev loo li ntawd nws li rov qab mus, ces nws los lub zais ntawd los xwb. Ces thaum nws mus ces nws hais tias lub zais nyob nws, nws kuj mus nws, tiam sis lub zais kuj teb rau nws hais tias, Ab, koj mus ces kuv ua nrog koj mus xwb, kuv ib lub zais kuv zoo li no xwb, koj tsis coj kuv mus leej twg yuav tu kuv? Koj pom xeeb tias yuav kuv ces kuv yuav nrog koj mus nyob nrog koj tsev ntawd, thaum twg koj los kuv mam los xwb. Yog li no tus tub thiaj tsis pom qab cas, leej niam thiab leej txiv thiaj li hais tias, Ab, me tub, tsis yog ib leej tib neeg, yog ib lub zais zoo li no xwb ces koj coj mus los tau, yeej nyob los yeej pab tsis tau koj niam ib dab tsi ces koj coj mus los kuj tsis ua cas. Ib ua niam ib txiv, ua txiv ib tsis xav li cas koj kuj coj mus nrog koj nyob, ncua puav saib zoo li cas. Yog li no Looj Xwb thiaj li coj lub zais ntawd nrog Looj Xwb mus kawm nrog tsev kawm ntawv lawm. Yog li no Looj Xwb mus kawm tau ib lub hlis ntawd na, Looj Xwb kuj tsis tseg rau hauv tsev li, Looj Xwb txog qhov twg Looj Xwb thiaj muab lub zais ntawd rub los rau hauv Looj Xwb lub hnab ntawd nqa mus kawm ntawv xwb. Lub zais ntawd kuj tsis loj, lub zais ntawd kuj tso tau hauv lub hnab ris so rau qaum ntawd kuj li hais peb Hmoob hais tias lub npas lus ntawd no na. Ces nws thiaj li pheej rig mus kawm ntawv. Thaum nws mus txog tsev kawm ntawv lawm lauj no ces nws kuj muab tso hauv qab rooj, ces nws thiaj li mus kawm ntawv xwb. Mas tus Looj Xwb no mas kuj ntse ntse kawg li na, kawm ntawv ntse tshaj plaws li na, paub ntawv tshaj plaws li. Yog li no Looj Xwb thiaj li kawm kawm mus txog li ib hlis lawm. Yog li cov phooj ywg nrog Looj Xwb ua ntawd thiaj li hais tias, Looj Xwb, koj mus yuav poj niam ua cas koj ho tsis coj koj poj niam tuaj kawm ntawv, tuaj nrog, tuaj peb saib zoo li cas? Looj Xwb thiaj li txaj txaj muag, Looj Xwb thiaj li tsis qhia, Looj Xwb kuj tias, Ab, thaum ntawd hais li rau mej cov phooj ywg tiam sis kuv mus los twb tsis muaj hluas nkauj hum siab kuv kuj tsis yuav. Yog li no thaum ntawd lub zais thiaj li teb loo hauv qab rooj tuaj hais tias, Nws lam dag mej xwb, kuv yog nws poj niam kuv tuaj tuaj ntawm no. Yog li no cov phooj ywg los xauj zuj zus pom lub zais xwb. Cov phooj ywg kuj luag los luag, kuj thuam los thuam. Yog li no Looj Xwb thiaj txaj txaj muag ces Looj Xwb thiaj li muab lub zais ntawd nplawm ua tim ua taub tau ua tom no, koj txhob hais li ko txaj txaj muag li, koj tsis paub txaj muag cas tib lub zais ntawd koj thiaj yuav mus hais lus li ko. Kuj cem cem li ntawd nws kuj tsis teb li thiab ntsia tu lawm xwb. Yog li no nws kuj txaj muag txij li hnub ntawd nws thiaj li tsis coj lub zais ntawd mus kawm ntawv lawm. Nws thiaj li muab lub zais ntawd tso rau tom tshav pw nws pw lawm xwb. Yog li no nws thiaj li muab tso tau peb hnub mus txog plaub hnub ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Tiam sis thaum ntawd mas tus ntxhais ntawd mas qhov nyias tau li 17 xyoo xwb. Yog li no tus tub ntawd thiaj li mus kawm ntawv lawm puv li hnub tsib mus txog hnub rau ntawd, ua cas nws mus kawm ntawv los txog, ua cas yeej tsis muaj leej twg li, tiam sis ua cas yuav ua tau mov thiab muab vaj muab tsev tu du lug tog huv tib si tus ntawd lawm thiab, tog Looj Xwb lawm. Looj Xwb kuj tsis pom qab xav li cas, Looj Xwb kuj tias ntshe yog Looj Xwb cov phooj cov ywg kuj pab Looj Xwb xwb no los Looj Xwb kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Yog li tsis pom qab ces kuj tsis ua cas, hnub tom qab seb zoo li cas thiab. Looj Xwb thiaj li, hnub tom qab Looj Xwb thiaj li rov qab mus kawm lawm. Los txog los kuj rov ua du lug zoo nkaus li ntawd thiab. Looj Xwb kuj tsis pom qab cas Looj Xwb thiaj li mus cuag Looj Xwb cov phooj ywg ntawd kawm ntawv ntawd hais tias, Ab, cov phooj ywg, yog mej tuaj ua mov rau kuv los yog leej twg yuav tuaj ua mov rau kuv, kuv mus los txog ces yeej ua mov thiab tshiab tsev du lug rau kuv li. Ces cov phooj ywg thiaj luag luag, cov phooj ywg thiaj tias, Ab, koj tus ko tsis raug dab lawm, leej twg yuav tuaj ua mov rau koj, peb yeej tsis tau tuaj. Looj Xwb thiaj li tsis pom qab li cas, Looj Xwb thiaj li xav xav, Looj Xwb thiaj li mus cuag Saub. Looj Xwb thiaj li mus cuag Saub, ces Looj Xwb thiaj li hais tias, Saub, Saub, yog li cas kuv kuj mus kawm ntawv tsis muaj leej twg li, kuv tib leeg xwb, ua cas leej twg ho pheej tuaj ua mov rau kuv noj tsis pom qab li cas li, yog ua li cas ne? No Saub thiaj li hais tias, Ab, me tub, yog li nyob ntawm koj vaj koj tsev muaj dab tsi tsis muaj? Nws thiaj tias, Kuv lub vaj lub tsev tsis muaj dab tsi li. Nws kuj tsis kam qhia nws tus poj niam ntawd li thiab, tiam sis tus Saub saib mas tus Saub yeej pom lawm, tus Saub yeej tias, Muaj xwb, koj tsis qhia rau kuv xwb, kuv yeej paub hais tias muaj xwb. Yog li no Looj Xwb thiaj li tsis pom qab zais ces Looj Xwb thiaj li qhia rau Saub hais tias, Yog kuv coj tau ib lub zais hais tias yog kuv tus poj niam coj ntawm phauj los, kuv muab coj tuaj tso tim tsev thiab, tiam sis lub ntawd ib lub zais xwb, yus cov paub tham pem xwb, yus mus rau qhov twg los yog yus kuj nqa xwb, yus kuj mus tsis tau qhov twg li. Yog li no Saub thiaj li hais tias, Zoo kawg me tub, yog li ntawm ko lub no ces koj kuj mus soj, koj kuj mus kawm ntawv, koj kuj txhob mus kawm ntawv, koj rov qab los soj seb zoo li cas koj thiaj paub qhov tseeb xwb, raws li kuv Saub pom ces zoo li no xwb. Yog li no tus Saub thiaj li qhia li ntawd rau tus Looj Xwb, Looj Xwb thiaj li rov qab los txog, Looj Xwb thiaj li mus ua txuj mus kawm ntawv lawm. Ib pliag ntshis Looj Xwb thiaj li rov qab los pliab twb ywm pem kwg tsev xauj, ho ua li cas txog lwm 8 moos mus txog 9 moos thaum Looj Xwb mus kawm ntawv tas li ntawd lawm na, ces lub zais ntawd thiaj li xub zuj zus zuj zus loj me ntsis loj me ntsis tuaj lauj. Thaum nws me mas me os, thaum nws loj mas xub loj xub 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 ces ib pliag ntshis ces cia li tawm loo tib tug hluas nkauj loj li loj, siab qas ntshua plaub hau nplig loo ho zoo nkauj dawb qhov paug li lauj. Looj Xwb thiaj li tsis pom qab li cas Looj Xwb thiaj li ob cug loo mus khawm nkaus. Looj Xwb thiaj li tias, Koj niam, ua li cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov koj yuav muab ua li ko kuv tsis paub, kuv nyiam mus ua tsaug tej phooj ywg, kuv nyiam mus hais rau ub rau no rau puab, puab nyiam muab kuv luag los luag thuam los thuam kuv kub txaj muag tas li. Yog koj xwb ua cas koj tsis qhia rau kuv? Nws thiaj tias, Looj Xwb, koj txhob txhob tau maj los khawm kuv, kuv tsis tau pum kuv lub zeem yuav mus txog 18 xyoo kuv thiaj li tawm los ua tib neeg tau, koj txhob txhob txhawj, kuv yeej nyob ntawm no lawm. Yog no Looj Xwb zoo nkauj dhau, Looj Xwb thiaj li tsis kam li, Looj Xwb thiaj tias, Ab, tsis tau li, zaum no mas tsis tau li na koj niam na. Kuv pom koj lawm ces ntshe koj yuav nrog kuv ua neej li xwb, kuv tsis pub koj rov mus hauv lub zais li lawm xwb. no xwb txiv tuag nthi tsis kheev nyias mus hauv lub zais li lauj. Ces nyias thiaj li tsis pom qab li cas ces nyias thiaj li tias, Ab, Looj Xwb, yog koj tsis kam kuv tsis tau puv zeem, kuv yeej tsis tau tawm los, ces yuav muaj teeb meem, koj tsis txhob xav li cas, kuv mus tsuav tib xyoos xwb ces kuv yeej yuav tawm los nrog koj nyob xwb. Looj Xwb tsis kam li, Looj Xwb tias, Kuv yuav tau koj tav no, tib hmo kuv twb ncaim tsis tau lawm, koj zoo nkauj npaum no tsuav cas tos ib xyoos, tsis kam li. Yog li no tsis kam li lauj, ces tus ntxhais ntawd thiaj li tsis pom qab li cas, Yog koj tsis kam lauj no ces koj coj kuv lub zais no mus na, koj coj kuv lub zais no mus, koj coj mus khawb qhov tub tub them no, koj thiaj li muab faus rau hauv, es tsam hnub qab rov ntsiag rov qab muaj teeb meem tuaj rau ib na. Looj Xwb thiaj li ncaj qha mus khaws nkaus lub zais ntawd, nyias thiaj li kwv hnyo rab hlau coj mus txog tom kev, nyias thiaj li nkeeg faus nyias ua ntias rau nram qhov khoj kawb lawm xwb lauj. Ces nyias rov qab los ua neej ces thaum ntawd ces tus hluas nkauj ntawd kuj zoo nkauj ntiaj teb no tsis muaj ib tug hluas nkauj zoo li tus ntawd li na, zoo tshaj plaws lub qab ntuj khwb ntawd li. Yog li no nyias thiab tus hluas nkauj ntawd thiaj li ua neej mus txog rau thaum ntuj nag rau xya hli no na, ib tog xyoo mus txog thaum ntawd ces ntuj nag hlub, ces muaj dej kev tej dej zawj qhov lawj zawg tej dej tu toj pob kuav ntawd. Yog li no thiaj li muab lub zais ntawd tu tshoob mus rau nram hav dej u lawm, ces thiaj li tshoob tau lub zais ntawd mus rau nram hav txwv lawm no na. Yog li no huab tais thiaj li pom muaj ib lub zais ntab npluj nplog rau tim hauv pas dej na. Ces huab tais thiaj li mus, thaum ntawd mas nws tawm los mas lub zais kuj loj no, loj ntxim nkaus loj nkaus li ib lub seev lawm no na. Yog li huab tais thiaj li pom lub zais ntawd ces huab tais thiaj li mus muab tau lub zais ntawd ces huab tais thiaj li, O, lub zais no mas ntxim yog li neeg zoo xwb. Yog li no tso leej mus nrhiav saib, lub zais no nyob tshoob los kev laj nyob pem hauv dej xwb. Yog li no huab tais thiaj li tso leej tuaj nrhiav na, tso huab tais cov leej tuaj nrhiav tus tib neeg ntawd txheej tshuaj thoob lub ntiaj teb ntawd seb yog tus twg. Yav ntuj qub qab puag thaum ub mas leej twg ntse mas leej poj niam zoo mas yog leej twg poj niam xwb. Yog li no huab tais thiaj li muab lub zais ntawd coj mus zoj ua ib lub nruag no na. Huab tais kuj tsis ntseeg heev thiab tiam sis tias huab tais kuj xam li ntawd na ces huab tais kuj thiaj li muab, yog ntxim hais tias yog muaj ib tug neeg zoo lawm no ces muab coj mus zoj nruag ces yeej yuav nrov thoob ntuj thoob teb li. Yog li no huab tais thiaj li muab lub zais ntawd coj mus zoj ua ib lub nruag. Ob, thaum huab tais zoj tau lub nruag ntawd ntau nrov tshaj plaws li lauj, nrov thoob plaws peb lub qab ntuj khwb no. Txawm hais tias nyob qab ntug hauv ntuj los yeej hnov txhua tag nrho lub zais ntawd li na. Ces thaum kawg ob niam txiv huab tais ntaus lub nruag ntawd peb qw nrov ntws lawm rau thoob plaws ntiaj teb daws av xwb ces, ob, tus ntxhais ntawd ces paub hlo yog nws muab lub zais ntawd coj los faus tsis zoo tshoob tau mus rau huab tais pom lawm lauj. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li hais tias, Koj txiv, thaum ub kuv kuj hais tias cia kuv nyob puv zeem kuv mam li tawm los, koj kuj tsis kam li, yog koj muab kuv lub zais coj mus tso qhov twg zaum no kuv yeej paub hais tias luag muab tau kuv yam num ntawd lawm, yog li koj muab coj tso qhov twg? Thaum no nws thiaj li qhia tias, Ob, koj niam, koj sim hais tias lawv hais dag cas koj yuav mus paub? Koj tsis paub yog dab tsi nrov thoob lub ntiaj teb no, dej dawg rau peb lub ntiaj teb no yog dab tsi? Koj tsis paub, kuv yeej paub hais tias yog kuv lub zais lawm xwb. Yog li no thaum no tus Looj Xwb ntawd thiaj li tsis pom qab li cas, Looj Xwb thiaj li, Ab, kuv kuj tsis paub thiab. Thaum ntawd kuv kuj coj mus ces kuv kuj muab coj mus laim kiag tom qhov koj lawv zais lawm xwb. Yog li no tus Looj Xwb thiaj li piav li no rau tus hluas nkauj ntawd na, ces thaum ntawd ces yog li no tus Looj Xwb thiaj li tsis pom qab li cas li lawm ces nws thiaj li tias, Ab, zaum no koj thiaj li tsis pom qab li cas lawm ces koj hais tias, seb koj tias yuav hais li cas xwb. Ces ob niam txiv thiaj li tsis pom qab ces ob niam txiv kuj sab sab laj ces, Koj txiv, zaum no puab muab lub nruag ntawd ntaus tuaj ces ntshe yuav nrhiav tau kuv xwb, yeej yuav khev tsis dim li. Yog li yuav ua li cas? Yog li no tus Looj Xwb thiaj li Tsis pom qab zoo li cas li lauj. Ces Looj Xwb thiaj li tias, Ab, chim siab npaum no yuav cas koj niam. Thaum ntawd kuv xav tias ntshe tsis muaj xwm txheej zoo li no kuv thiaj li hlub koj, kuv thiaj li muab laim hlo rau ntawd lawm xwb. Yog li no tus muam, tus poj niam ntawd thiaj li hais tias, yog li no thaum cov leem ntawd thiaj li ntaus lub nruas ntawd tuaj nrhiav lauj. Ces nws thiaj li nrhiav tuaj txog ces nws kuj li tuaj txog ces thaum cov leem, huab tais cov leem tuaj nrhiav ntawd ces huab tais thiaj li ntaus lub nruas ntawd rov de di dawg tuaj li lauj. Ces thaum no ces huab tais thiaj li tuaj nrhiav ces thaum tuaj yuav txog ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev ces tsis nrov lawm na, lub nruas ntawd tawm nciag lawm xwb. Ces lub nruas ntawd tawm nciag lawm ces lub nruas ntawd thiaj li tawm nciag lawm ces lawv tuaj txog nram hav ces lub nruas nciag lawm lauj. Ces thaum ntawd ces lawv tias, Ob, lub nruas no nciag tsis nrov lawm ces tib neeg ces yog nyob ntshe ntawm no lawm xwb. Yog li no thaum no thiaj li hais tias cov tib neeg ntawd thiaj li hais tias tuaj txog ces, tuaj txog ces tuaj pom tus poj niam ntawd lawm lauj, ces zoo nkauj tshaj plaws li tiag lauj. Ces huab tais thiaj li hais tias, huab tais cov leem thiaj li hais tias, Koj mus ntsib txiv huab tais xwb. Hnub no txiv huab tais tso peb kuv tuaj, peb tuaj raws koj mus ntsib txiv huab tais no. Yog li no huab tais thiaj li, tus leem ntawd thiaj li tsis pom qab li cas, tus poj niam ntawd thiaj tsis pom qab cas, tus poj niam ntawd thiaj li tias, Thaum nkawd cov lub nruas ntawd tsis nrov lawm lauj no ces ob niam txiv kub sab laj hais tias, Zaum no puab tuaj txog ntawm hav lawm, yog li no yuav ua li cas? Puab tuaj txog ntawm hav lawm lauj, ces kuv hais tias yog koj, yog puab tuaj txog ntawm hav lawm lauj, lub nruas tsis nrov lawm ces tsis ua cas koj txiv, ib pliag tuaj txog koj kuj hais tias mej lub nruas tsis nrov lawm. Kuv yeej tsis paub hais tias yog leej twg, tiam sis yog kuv pab mej nrov mej lub nruas yog nrov lawm lauj no ces txhob coj kuv poj niam mus tseg rau kuv, mej kuj nrhiav rau lwm qhov. Yog li no cov huab tais ntawd thiaj li, cov leem ntawd thiaj li tau hais li ntawd, ob niam txiv kub li sab laj li ntawd na. Ces thaum ntawd tus txiv neej tus Looj Xwb thiaj li tias, Koj niam, yog li ntawd kuv yuav muab dab tsi coj mus ntaus thiaj li nrov lub nruas ntawd? Lawv twb ntaus tsis nrov lawm, yuav li cas kuv thiaj ntaus nrov? Yog li no tus Looj Xwb tus poj niam thiaj li hais tias, Zaum no ces khaws ua zaum kawg lawm xwb. Yog tias koj tsis raws kuv los ces ntshe kuv yuav tsis tau koj lawm. Yog li no tus tub no thiaj li, koj thiaj li muab, thaum huab tais tuaj txog, cov leem tuaj txog coj lub nruas ntawd tuaj txog ces koj thiaj tias muab kuv ntaus xwb, yog nrov lub no ces koj tsis txhob coj kuv poj niam mus. Twb mas sis thaum ntawd koj ntaus mas koj tsis muab dab tsi ntaus li os, koj muab tus qau ntaus xwb. Yog li no nws thiaj li tsis pom qab li cas, thaum ntawd yog thaum kawg li lawm xwb tiag, tsis pom qab li cas li na. Ces thaum cov leem tuaj txog ntawd ces nws thiaj li hais tias, Ub, tuaj pom tis lawm ces tias yog li xwb no ces puab yuav txhom li xwb no ces nws tsis pom qab cas nws thiaj li tias, Cov phooj ywg, txhob txhawj, yog hais tias yog kuv poj niam tiag, mej hais tias yog kuv poj niam tiag tiag los no yog kuv pab mej ntaus lub nruas no yog nrov lub no ces yeej tsis yog kuv poj niam, yog tsis nrov lub no ces kuj yog kuv poj niam. Mej li coj mus, yog nrov los thov mej txhob coj mus, mej kuj mus nrhiav rau lwm tus. Yog li no cov ntawd, cov leem ntawd kuj hais tias, Ab, ntaus tsis nrov lawm thiab ces yog li ua li sis kuj ua li no, kuj cog lus li ntawd na. Yog li no tus ntawd thiaj li, Thaum kuv ntaus no mej kuj txav dib ntsog tom, muab tso ntawm no mej kuj txav tom kuv thiaj li ntaus xwb. Yog no nws thiaj li muab nws tus qau thiaj li ntaus, ntaus tib pib teg ua nws nruas nrov di dawg thooj plawv ntiaj teb tiag lauj. Yog li no cov leej ntawd thiaj li cog lus li ntawd lawm ces cov leej ntawd thiaj li tsis pom qab li cas ces cov leej ntawd thiaj li, yog li ces koj hais li ntawd lawm ces peb kuj mus nrhiav rau lwm qhov. Cov leej ntawd kuj mus nrhiav tau ob hnub ces kuj tsis pom li. Ces rov qab mus cuag txiv huab tais ces txiv huab tais thiaj li hais tias yog li ko ces tsis tau, lub nruas ko tsis nrov lawm lauj. Yog li ko ces cia mus tos ob tug rov tuaj pab peb ntaus peb lub nruas ko, peb mus kooj xwm qhov twg los ob tug thiaj li pab peb ntaus mus xwb. Yog li no thiaj li tuaj coj Looj Xwb thiab tus ntawd thiaj li coj rov qab mus nyob nram txiv huab tais lawm. Yog li no thiaj li coj mus thaum txiv huab tais mus koob xwm lawm no ces nws kuj ntaus lub nruas ntawd. Yog li no lub nruas no ces yog lub, nim no peb xij tias yawm xub no na, tus xub ntawd lawm no ces yog tus Looj Xwb ntawd, nws lub nruas thiab tus nkauj muam ntawd lub nruas, nws nrov thoob ntuj thoob teb daws daws zoo li no. Thaum twg lawv mus ua hauj lwm xub nrhiav ris nrhiav thaum ntawd ces yog tus Looj Xwb ntawd no na, tus Looj Xwb ntawd thiaj li sawv los rau peb lub ntiaj teb no zoo li no. Kuv zaj dab neeg ces los xaus li no. Tus Looj Xwb ntawd ces yog li ntawd no na, tus xub ntawd ces hu ua Looj Xwb, tom ntej ces hu ua Looj Xwb no na. Ua tsaug ntau rau ib tsoom noog thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua, kuv zaj dab neeg hais los xaus li.